holl wybodaeth yn y byd o fewn cyffwrdd dy fus Does dim fedru dim ffeindio drwy chwilio'r rhyngrwyd Rhyw gwestiwn na whatsapp, just googla'r atab A na chdi ti'n athrylith yn syth Fedra I ddysgu sut I siarad Almeineg neu Latvian Fedra I skypio fy uncle sy'n byw all ffordd yn Thailand Ond gweithio'r opsiyna Dwi'n gwario bob nos yn mynd trwy lynia o gathod a thomen o pôn Penblwydd hapus i'r we Ti'n mynd edrach yn byd ar deg chwech Ti di bod yn anhygoel dros y blynyddoedd Ond mae'r cyhoedd I dy drin di'n anheg Yn ôl yn 1969 Roedd y tŷ seis fy'n hir o'n ti'n ffitio'n fy llaw O dwi'n gwerthfawrogi bob peth ti di neud I wella gweithygu bob peth yn y byd Canetai fi rannu bob eiliad o mywyd Snapchatio fy nain, Instagramio fy mwyd Gynnau 370 o ddilynwyr ar tydar Mond wsi'n gan Iesu dwi'n well na'r Messiah Penblwydd hapus i'r we Tyfa'r gallu I fod yn gret Ond ti'n gwastraffu fy amser fel pob un blaindet O leia ti'n dangos hen benodion y lle Os y tfedran I ddathlu rhyw beth mor anferthol Llawn pethau anhygoel a pethau effernol Yr un llaw ti'n wych ond ar y llall ti'n anfoesol Llawn brownies a trolls a social justice warriors Tywysogion ffug a Game of Thrones spoilers Black market drugs, IS, Britain first Hiliaeth a rhywiaeth, requests gan di crush O Penblwydd hapus i'r we Ti'n afiach ond ti'n neud y byd yn wella Neb.